Dotat . Dota 2-ga täpselt olla . Pole seda mängu mitte kunagi mänginud . Tegelikult kuidas ma nagu Heroes . Oh my fucking god . mis mäng see selline on ? Ahah . Custom Games . mitte midagi ei oska ju . oota , rahu . ma ei tea , mis ma teen . ma play Dota . View lobby's . vaatame . mis meil on siin ? okei , juhtub US West siis . aa , siin on . Join . mitte midagi ei saa aru ju . mis mu nimi on üldse , kus ma olen ? The best game for Exit 4 . kus ma siin olen ? ei olegi või ? ma ei saa aru . ma lihtsalt ei saa sellest mängust siiamaani aru , mis siin on . okei . mis see teeb ? Ossa vana . Okei , varsti vast . jah , ühesõnaga ma ootasin multiplayeri taga umbes tund aega ja ma lihtsalt enam ei viitsi . oh jummal , ta ei saa kunagi seda play'i . tõmba lihtsalt nahka , ma hakkan oma match'iga pihta . Bottidega , sest ma olen juba lihtsalt tund aega oodanud , kuidas match algab , ma olen lihtsalt , ma ei tea , juba mingit viite või kuute teed host'i lihtsalt näinud  uskuge mind , see ei ole tore . ma lihtsalt tund aega oma elust raiskinud selle peale , et ma istusin arvuti taga ja ootasin , kuna ma mängu saaks , aga ei saanud . seega nüüd ma mängin siis botidega . jõudis isegi video vahepeal ära renderdada . oi jumal , Heidi . mulle soovitati jah , et mängi bot'ide vastu . All pick . aa , all pick või ? no ma ei ole seda mängu kunagi mänginud , ma ei tea ju , milline see hea asi on siin . No ma arvan , et vereimeja peaks olema päris hea . Ei , ma tahan olla see vend vist . Nii , lock . jep . Selge . ahah , nii , mitte midagi ei saa aru ju . see on nagu mingi lollitaoline asi või ? sest League of Legendsit peaks ka mängima . ma tõmban selle ketta paska täis , sellepärast et nagunii ma ostan uue ketta . jah . sest noh , see , keda sa lihtsalt uksis oled . väga hea . lõpuks ometi saab mängida . ma olen tund aega , ma olen tund aega oodanud ja nüüd ma saan mängida , et ei tea , mis tunne see on , see on lihtsalt hea tunne .
PUBG nad . Prepare for battle. Ahah, ja me siis nagu spawnime varsti, jah. Ululululu, oi kurat, tumbane kiiresti spinni, ma raisk. Ai, mine pekkine. Nüüd hakkab teistpidi spinnima, mine pekkine. Vaata, pea ei hakka ringi jääma. 30 seconds to battle. The battle begins. Yes. Got. Ah. See läheb tõesti nagu loll välja. Pole just midagi. Ah, ma oleksin ennem ka mängus olla. No jah siis. As you. So good at this. Okei, kuna ma mängin esimest korda seda. Aga kuidas siis isegi see lüüa saab, seda ma ei tea. Kuidas mingid superhitte saab teha, seda ma ei tea. League of Legends siis ma tean. Tean päris palju asju. Ja see näeb välja täpselt nagu League of Legends. See on minu oma või? Ah, nüüd on minu mehed. Okei. Lähme edasi. Ah, ma saan alla poole nagu, okei. Kas need on vaelased? Ah, see on ka minu poolt või? Okei. Okei. Siin saaks mida, siin ei tohi midagi rasket olla, et ma lihtsalt pean ära õppima, kuidas... Tegelikult... Oh fuck. Laah. Jookse ära. See jookse ära. Ma ei tea. Tegelt selle juures peaks elusid saama, kui see on nagu League of Legends, siis nende juures saab elusid kiiremini. No ja ma ei tea, ma ei näha, et nii. Ah, mis asja CS-i hääl? Ok. Well, damn. Radiant structures are fortified. Oot, mis ma tegin nüüd? Okei, ma ei tea täpselt, aga ma eeldan, et see ei ole midagi head. Okei, see on nagu... See on nagu League of Legends ju. Võimalik on minna keskelt ülevalt ja alt. Mainasin mingit erilist vahet. Oh fuck, ma saan surma. Aa, nojah, vähemalt on CS-i hääled sa nii. Aga heiti, kui ma mängin esimest korda seda mängu. Siit saab vist mingid uuend... Ah, siis see on nagu lolli. Nagu reaalselt, League of Legends, et ma olen mänginud. Mitte midagi ei saa aru. Okei, ma ei viitsi selle üle mõelda. First Bloodi sai tänu selle minu lapsid ära. See ei ole tore. Tegelikult siit on suht mõtetu peale minna, peaks keskelt minema. Okei, siis tuleb alla minna appis. Jah. Paks jookse alla. All on meil väiksed probleemid või nii. Ma kõtlen, et see mäng võib väga pikalt minna. Seega, ei tea enam. See on veel niimoodi suumide, jah? Okei, päris põnev. Ai jah.
Okei, all saadi vist asju juba kontrolli alla. Ega vist ikka ei saadud küll. Okei, ma tulen kohe. Ärge põdege. Ma kohe tulen. Kogematu sõjamees. Q. V. Välipin. Ahaa, nii saab. Okei. Okei, nüüd ma teen midagi hästi kurja. Not this time. Ossa raisk. Oho. Vaata, nüüd läheb mäng põnevaks juba. Ma saan mingid haiged asju teha või? Haiged abiliteid asju. Ossa raisk, see on päris äge tegelt. Ja mulle hakkab see meeldida juba. Okei, vaatame towerile. Towerile saab teha seda või? Ossa raisk. Ma saan towerilt ise ka täiega oma ja. Kas ma olen üldse? Ma ei näe ennast. Fuck no. Miks tower laseb mind? Lase neid pakse seal. Well, fuck you. Very well. Vaata, mis? Või jah, vale asi. Ei, ma ei tahtnud niimoodi, ei. Ma olen su valed tähte. Okei, see mäng hakkab juba, ma hakkan juba vaikselt asjale pihti saama. Mind ei ole isegi mõtet noobiks sõmmata sellepärast, et ma mängin seda absoluutselt esimest korda sellist mängu nagu Dota 2, eks ju. Ja ma arvan, et alguses juba said ka kõik botidegast oma. Ja kui ei saanud, siis neil oli lihtsalt mõni hea sõber, kes neid õpetas. Aga ma olen üksi siin. Sest ma küsisin eestlaste käest, aga noh, eestlased nagu tige rahvas nagu nad on, eks ole, värd ja karja on ja ütlesid, ei sa ütlesid korda mängid, siis käib erse lihtsalt oli kõik. Mõtlesin, ma teen videot, aga ei noh. Enti huvitanud, saatsid lihtsalt perse, mõtlesin, ma ütlesin, okei. Keegi invaitis mind, siis tuleb, mõtlesin, ma mängin muidu esimest korda, siis mine perse ja viskas mind pealt välja, siis partist oli. Et niimoodi on lood. Siin. Kuradi pläed. Nagu siin on see segadus tekitav, et vahepeal ei näe, kus sa ise oled, aga nagu näiteks, aha. See teeb sellist juhutavad asja, see näe, hea teada. Fuck. Aha, level up või? Ooooooh, siis ei ole. Ei teeks siin, mängus sellised asju ei ole nagu potionid või midagi või? Ooooooh, ära riigu kahuridega. Keegi elu siit saab anda või? Shop. Oh fuck! Jookse! Jookse! Peid ära ennast. Okei, kuidas siin saab peita? Lollis sa igal juhul niimoodi, et sa jooksid kuugi. Haige noo! Kuradi blää. Kolmas kord veel, siis ma lihtsalt ütlen, et ma ei viitse enam. Okei, vaatame, mida me shopist saame. Early game, core items, situation items. Aga osta ära. Ok, väga hea. Nii, nüüd ma hakkan asjast aru saama juba. Oleb natukene aega, et kõtta asjast aru saada. Kuna ma nagu nii lasen uue Windowsi päeva ja sellega vaagitavatan ära, siis ma hakkan siia igast mänge tõmbama, tõmbama lolli siia, ma tõmbama, ma ei tea, mis kõik mängud siia. Siis on pärast mõnusalt ümber kopimist.
ostan kolme terase kette, siis on... siis ei tohiks mitte kunagi ruumi puudust tulla, et selles suhtes. Noh. Fuck. Sure. Your bottom tower is under attack. No sorry, ma olen juba siin. No. Värde risk. Mulle tundub, et selle vehe valik ei olnud just kõige parem mõte, aga noh, aga... Lollis ma enam vähem juba tean, mis... kes mida teeb. Või noh, kui seal on veel need vanad ka olemas. Need, kes olid mingi kolm aastat tagasi, siis noh, ma tean enam vähem. Fuck, elusi läheb, elusi läheb. Tule eest, ära mis koper nüüd siin. Mingi värdes. Okei. Veenist veel välja või? Mina ei saa taha, ma ei taha, et ma ei taha tuld saada ise. Kuradi, mida te koperdate? Mega närv jääb, botid mingi koperdavad sul ees lihtsalt. Kuhu te jooksete nüüd? Tulge peale nüüd. Nii. Sellele tõmbame vereringi peale. No ei olnudki vaja. Nojah siis. Seda tekki. Mine saaga. Okei, üks kord veel. Aijah, üks kord veel ja siis ma lihtsalt tõesti ei viitsi seda mängu mängida. See on lihtsalt seda. Tegelikult tahaks kellegi teisega ka seda proovida, aga noh, mis eliks noot. Tegelikult siit alt üldse enam ei viitsi, lähme keskelt ka, me ei ole keskelt läinud. Nii, jätame siia. No, hästi jääb neil, noh. Okei, see end. Okei, vähemalt pääsisin mina ära. Mis nüüd? Seda ja seda, sest mis see teeb, ei tea. Vaatame, kui see võib katsetada ära, mis see kuhagi värgi veel, oi vana, kõik tambid ära näis. Fuck, aidake Toweri taha peitu. Mida see teeb? Mis ma seda kasutades? Okei, sama mõttet on enne. League of Legends, tavai, ma hüppan surma lihtsalt. Ei koti. Palju siis sellest. Jah. Järv vaatasid tegi. Mis oliks? Läheme järgmises seikluses.